Mae bore da, croeso cynnes i chi i'r oedfa yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae Emyr yn arwen ni yn yr oedfa ac yna ar y diwedd bydd cyfle ni fwynhau paned gyda'n gilydd ac yna mae'n ysgol Sul tua cwarter i 12. Cofiwch prynhaw yma. Mae yna barti nadolig jyst yn hefen capel Bethel, jyst lan y ffordd fan hyn, yn y ganolfan yn y cefen. Y bwriad yw cael bwyd tuag 1, ac yna bydd rhai gemau a gobeithio gorffen tua 4 y gloch. Digon amser cyn yr oedfa fan hyn am 5. A mae yna wasanaeth croleg gyda ni fan hyn am 5 hyn o. Felly cyfle i ni i addoli yr arglwydd eto gyda'n gilydd, ond hefyd i wahodd eraill i ddod i glywed yr efengyl. Diolch i'r rhai bydd yn helpu gyda cyfarfod i'r dysgwyr bore ddo. Gwyddio bydd Duw yn bendithio hynny. Ac yna wythnos cwrdd gweddi fan hyn nos Fawrth fel arfer am gwarter i 8. Ac yna bore dydd Gwener. Castell y Mis yn mynd at gronfa yr eglwys. A'r peth ola yw dymuno'n dda i'r myfyrwyr dros y Nadolig. Fi'n cymryd mai dyma y Sul ola fyddwch chi gyda ni am gyfnod. Mae'n bod yn hyfryd cael eich cwmni chi yn ystod y tymor ac yn dymuno'n dda i chi dros y Nadolig. Wel, gadewch ni droi at yr arglwydd gyda'n gilydd mewn gweddi. Diolch i ti am fore newydd, ddydd newydd ac am gyfle newydd i ni gasglu fel dy bobl di, i'th addoli di. Ni'n diolch i ti am y rhyddid sydd gyda ni wneud hynny, ond ni'n diolch i ti hefyd am ysbryd yn annog ni ac yn rhoi y dymuniad yna i ni, i'th addoli di. Ni'n ymwybodol o ran yn hunain bod yn dymuniadau ni yn rhai gwan. Ond ni'n gweddio heddi wrth i ni ddod gyda'n gilydd, yr ysbryd yn gweithio yn rymus yno ni, yn cynnu ein serchiadau ni. Ie, fel bod yn dymuniadau ni a'n golwg, a'n sylw i gyd arna ti. Ti sydd yn heiddi y clod a'r mawl i gyd. Y garlwydd ni yn gweddio bore yma wrth i ni fyfyrio dros falle hanes geni sydd yn gyfan. Ie, bydde y peth yn newydd ac yn ffres i ni. A bydde na ryw olwg newydd ar arglwydd Iesu Grist. Ie, sydd yn llenwi ni a rhyfeddod ac yn dwy'n gogoniant iddo fe. O arglwydd yn gweddio ar hyd y dydd am dyfendith di ar yr hyn i ni'n wneud yma, yn addoli, yn agor y gair, yn gwrando, yn ymateb, ac ni'n gweddio bydde ti'n dyfnhau ein ffydd ni a'n cariad ni at yr arglwydd Iesu Grist. Ie, ac os gwylfod yn dda, rhai sydd eto ddim yn credu neu ddim yn siŵr, y bydde di'n dwy'n sicrwydd a bywyd trwy'r arglwydd Iesu Grist. A ni'n gofyn hyn yn ei enw fe. Amen. Diolch. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd. Rwy'n yn gofyn i fi diwrnod o'r blaen, faint o garolau da sydd yn ni yn y Gymraeg, ond ni'n gofyn ateb wel gormod, really. Sdim digon o gyfarfodydd gyda ni i'w canu nhw i gyd. Ni'n mynd i ganu y rhif 44 yn gyntaf bore yma. O deied pob Cristion i Fethlem yr awron, i weled mor dirion yw'n Duw. O ddyfnder rhyfeddod, be drefnodd y diwdod dragwyddol gyfamod i fyw. Daeth brenin yr holl fyd i oedfa ein hadfyd symud ein penyd a'n pwn, heb le yn y llety, heb eilwyd, heb weli, nadolig fel hynny gath hwn. Rhwng glod i'r mab bychan, a'r luniau mair wywlan. Daeth diwdod mewn baban i'n byd. Ei ras o derbynion, ei heiddiant cyhoeddwn, a throso ef gweithiwn
i gyd. Nawn ni sefyll i roi clod gyda'n gilydd. Ni am droi y bore yma at yr Efengyl yn ôl Luc. Ac i un o'r darlleniadau mwyaf cyfarwydd dros adeg yn y Dolig. Ni'n mynd i ddechrau yn adnod 26 o benod 1 ac a darllen ymlaen hyd at adnod 56. Clywed fan hyn am brofiad Mair. Nawn ni glywed hefyd ei chan hi, ond mewn ffordd mynd i ffocysu ar ei phrofiad hi yn yr adnodau cyntaf yma. Felly Luc 1, dechrau'n adnod 26. Dyma air Duw.
Yn y 6 mis, anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw i dref yng Galilea o'r enw Nazareth, at wyryf oedd wedi ei dyweddio i ŵr o'r enw Joseph o dŷ Dafydd. Mair oedd enw'r wyryf. Aeth yr angel ati a dweud, henffych well, tydi yr un yr rhoddodd Duw ei ffafr iddi. Mae'r arglwydd gyda thi. Ond cythryblwyd hi drwyddi gan ei eiriau, a cheisio ddirnad pa fath gyfarchiad a allai hwn fod. Meddai'r angel wrthi, paid ag ofni Mair, oherwydd cefaist ffafr gyda Duw. Ac wele, byddi'n beichiogi yn dy groth ac yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr, a mab y goruchaf y gelwyr ef. Rhydd yr arglwydd Dduw iddo orsedd Dafydd ei dad, ac fe deyrnasa ar dŷ Jacob am byth, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Meddai Mair wrth yr angel, sut y digwydd hyn? Gan nad wyf yn cael cyfathrach a gŵr. Atebodd yr angel hi, daw yr ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny gelwyr y plentyn a genhedlir yn sanctaidd, mab Duw. Ac wele, mae Elizabeth, dy berthynas, hithau wedi beichiogi ar fab yn ei henaint, a dyma'r 6 mis i'r honna elwyr yn ddiffrwyth, oherwydd ni bydd dim yn amhosibl gyda Duw. Dywedodd Mair, dyma law forwyn yr arglwydd. Bydded i mi yn ôl dy air di. Ac aeth yr angel i ffwrdd oddi wrthi. Ar hynny cychwynodd Mair ac aeth ar frys i'r mynydddir i un o drefi Juda. Aeth i dŷ Sacharias a chyfarch Elizabeth. Pan glywodd hi gyfarchiad Mair, llamodd y plentyn yn ei chroth, a llanwyd Elizabeth ar ysbryd glân, a llefodd a llais uchel, bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd, a bendigedig yw ffrwyth dy grodd. Sut y daeth i'm rhan i fod mam fy arglwydd yn dod ataf? Pan glywais dy lais ym nghyfarch, dyma'r plentyn yn fy nghroth yn llamu o'r foledd. Gwyn ei bydd yr hon a gredodd, y cyflawnyd yr hyn a lefarwyd wrthi gan yr arglwydd. Ac meddai Mair, mae fe enaid yn mawrygu yr arglwydd. A gorfoleddodd fy ysbryd yn niw fy ngwaredwr. Am iddo ystyried distadledd ei lawforwyn. Oherwydd wele, o hyn allan fym gelwyr yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau. Oherwydd gwnaeth yr hwn sydd nerthol bethau mawr i mi. A sanctaidd yw ei enw ef. Mae ei drygaredd o genhedlaeth i genhedlaeth i'r rhai sydd yn ei ofni ef. Gwnaeth rymister a'i fraich, gwasgarodd yr ai balch ei calon. Tynnodd dywysogion oddi ar ei gorseddau a dyrchafodd yr ai distydl. Llwythodd yn ywynog ar rhoddion ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waglaw. Cynorthwyodd ef Israel ei was, gan ddwyn i'w gof ei drigaredd. Fel y llefarodd wrth ein hynafiaid, ei drigaredd wrth Abraham a'i had yn dra gywydd. Ac arosodd Mair gyda hi tua 3 mis, ac yna dychwelodd adref. Amen. Diolch i Dduw am ei hair. Ni'n mynd i gael stori i'r plant nawr, mae Bedr yn mynd i roi stori. Diolch. I ti ennill y cwestiwn cyntaf. Cwestiwn cyntaf yw,
Beth yw'r peth mwyaf, a'r peth trymaf, beth yw'r peth mwyaf chi wedi dal? Fi wedi gweld ti'n cario 2 cadr ar un pryd. Oedd hwnna'n impresif, mewn fanna. Beth yw'r peth mwyaf chi wedi dal? Thinking. Dwi ddim angen bod yn drwm dros rhywbeth mawr. Chi gyd yn weak, chi ddim wedi gwneud y byd. Chi wedi pigo carreg mawr ar y traeth. Neu fel bric yn yr ardd. Pethau mawr. Unrhyw un o'r gynulleidfa eisiau dweud rhywbeth? Unrhyw un wedi pigo lan rhywbeth mawr iawn? Ddim angen bod yn drwm. Coeden Nadolig. Coeden Nadolig, mae hwnna'n ei da. Flew, salwch, ie. Yeah. OK, fair enough. Pethau mawr. Ni'n gallu pigo lan pethau mawr. Yndyn ni. Ond, yn y darlleniad, nathon ni glywed am Mair. Pwy sy'n cofio? Beth nathon ni sôn am yn clwb dydd Gwener? Nathon ni sôn am Iesu Grist, ond beth am Iesu Grist nathon ni sôn am yn clwb? Pwy sy'n cofio? Brenin y Brenhinoedd, ie. Yeah. A bod e'n dduw mawr. Mae Iesu Grist yn dduw mawr. Chi'n cofio ni'n sôn am yr holl pethau mae wedi creu? Ie, mae Duw wedi creu y byd. Oedd Iesu wedi tawelu'r storm. Oedd e'n dyn mor pwerus. A Duw mawr. A beth arall nath ni edrych yno yn clwb? Bod y Duw mawr wedi troi mewn i beth? Mewn i babi bach. Oedd ddim even yn gallu bwyta bwyd heb help. Oedd ddim yn gallu siarad, ddim yn gallu cropio'n hyd yn oed fel babi bach. Oedd e'n rhywbeth tiny, ddim yn gallu gwneud yn byd. Duw mawr yn troi mewn i rhywbeth bach iawn. A dychmygwch, oedd Mair, siwr o fod, falle ddim wedi cario coeden Nadolig, ond oedd hi wedi dal Iesu Grist, Duw mawr, yn breichio hi. Bydd Dewi Angharad, sydd ddim yma, yn cael babi'n fian, a byddwch chi'n gallu dal babis. Ie? Yeah? Byddwch chi'n cael dal y babi bach yna. A Iesu Grist, y Duw mawr, oedd Mair yn cael dal y babi bach yna yn ei breichio hi. Ydyn ni'n gallu dal Iesu Grist yn ei breichio ni fel babi? Na, dim fel babi. Lle mae Iesu Grist nawr? Mae yna nefoedd yn dydi. Mae yna nefoedd. Ni'n methu dal efo'n hyn. Ond, chi'n gwybod beth, ni'n gallu cael rhywbeth mwy special na just dal Iesu Grist yn ei breichio. Ni'n gallu cael e yn ein calonau ni. Trwy'r ysbryd glân, ni'n gallu cael Iesu Grist tu fewn ni. Ni'n gallu cael Duw tu fewn i ni. Nawr, yn yr Nadolig, chi'n mynd i gael loads o anrhegion. Wel, falle. Gobeithio. Chi'n mynd i gael lot o anrhegion. Ond ni'n gallu cael Iesu Grist fel anrheg mawr i tu fewn i ni. Sydd ddim yn mynd i torri, sydd ddim yn mynd i rhedeg mas o batteries. Mae Iesu Grist yn para am byth tu fewn i ni. Mae hwnna mor exciting. A fe eisiau chi trwy Nadolig cofio am hwnna. Meddwl am Mair yn dal Iesu Grist fel babi bach. Ond bod ni hefyd yn gallu cael Iesu Grist tu fewn i ni. A mae'n special iawn, a mae'n exciting iawn. Nawn ni weddio'n gyflym, a wnawn ni gewch chi fyny ystod lawr, okay? O Dduw, ni'n diolch bod ti wedi anfon Iesu Grist i'r byd yma. A bod ni yn gallu gweld Crist bod e'n dduw mor fawr yn troi mewn i babi bach ein mwyn ni. A ni'n gofyn y byddai ti'n helpu ni i derbyn Crist mewn i'n calonau ni. A bod ni yn cael teimlo wir pŵer a mawredd hwnna yn ein bywyd ni. Amen. Diolch, Beds. Ni'n mynd i ganu rhif 47, a beth sydd yn ei fan hyn yw trefniant o gan Mair. Ni wedi darllen y geiriau, a ni'n mynd i ganu geiriau'n syliedig arnyn nhw te. O fenaid can, nawr ha'r arglwydd yw, bydd lawen ynddo, dywaredwr yw. Yn erthor lior, wnaeth bethau mawr i Mair am iddi gredu yn ei sanctaidd air. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Hoffwn ni weddio eto yn gilydd. O arglwydd ein Duw, rydyn ni yn dod ger dy frond i'r bore yma, ac rydyn ni am dy fawrygu di. Arglwydd i ni am orfoleddu yno ti, dyfolu di a diolch i ti am y cwbl rwy ti wedi wneud. Arglwydd ni'n diolch i ti am yr hyn rwy ti wedi wneud yn y gorffennol. Diolch i ti am yr hanes ni wedi ddarllen y bore yma. Diolch am i erbreintiau hynny, roes ti i Mair. Diolch am ei dywioldeb hi a ei ffydd hi, a'i pharodrwydd hi i rando ac i fyddhau. Ni'n rhyfeddu ar y geiriau hynny. Dyma lawforwyn yr arglwydd, bydde di mi yn ôl dy air di. Arglwydd ni'n gweddio bydd yr un ysbryd yno ni. Ein bod ni'n barod i dy ddilyn di. Beth bynnag mae hynny'n ei olygu. Beth bynnag mae hynny yn ei gostio. Ond dad i ni yn diolch, nid yn unig am yr hyn rwy ti wedi wneud yn y gorffennol, arglwydd trwy anfon dy fab di, yn waredwr, ond dad, ni'n diolch am yr hyn ti wedi wneud yn ein bywydau ni. Ni'n diolch bod llawer ohoni yma'r bore yma'n gallu tystio i hyn, dy bod ti wedi gwneud pethau mawr i ni. Arglwydd, dy bod ti wedi tostyrio wrth rai oedd yn ddigon tlawd, yn ddigon newynog, yn ddigon distadl a gwan. Arglwydd heb allu wneud dim drosto ni'n hun. Ni'n diolch dy bod ti wedi'n hachub ni. Arglwydd ni'n gofyn felly bore yma neu di helpu ni i werthfawrogi ein breintiau ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, yn gweddu ni yn yr oedfa hon a heno a dros yr wythnosau nesaf yma yw y bydd unrhyw un sydd heb eto ddod i adnabod yr arglwydd Iesu Grist. A dod i weld, i fawr e dde, y trysor sydd i'w gael ynddo fi, a'i fod e'n cynnig ei hun i ni yn awr. Arglwydd, derbyn ein mawl ni am diolch am y pethau hyn, os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n gweddio bydde di'n llwyddo gwaith ac ymdrechion dy bobl di. Ni'n meddwl am yr holl eglwysi hynny yn ein gwlad ni fydd yn trefnu oedfawn carolau ac yn falle mynd o amgylch yn rhoi gwahoddiadau neu yn trefnu digwyddiadau eraill arglwydd yn y gobeith o allu rannu dy gariad di. Arglwydd, gweithio trig ar ha, arglwydd, mwyn dy enw mawr di, os gweli di fod yn dda. Da, ni'n cyflwyno y diwrnod hwn i ti. Diolch bod yna gyfle mynd i fod i gael bwyd a ffarti gyda'n gilydd. Da, ni'n gweddio bydd ein cymdeithas ni yn felys arglwydd. Bydde di yn atgoffa ni yn bod ni yn frodyr ac yn chwiorydd i'n gilydd trwy yr arglwydd Iesu Grist. Gwarchod ni felly. Ni'n gofyn i di'n gwarchod ni yn gorfforol, arglwydd, unrhyw un sydd yn sal yn ein plith ni, neu'n dioddau mewn unrhyw ffordd, ni'n gofyn i di roi iechyd a roi nerth, ond dad, gwarchod ni hefyd yn ein henaid ac arglwydd yn ein meddwl, dad, tostyrio wrthon ni. Mwyn dy enw mawr di. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu rhif 65 nesaf. Wele, hen a ddewyd Eden heddiw wedi dod i ben. Gyda Mair, ymhreseb Bethlem hoff etifedd nefoedd wen. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Trwch gyda fi nôl i Luc, penod 1. Fel ni wedi gweld, i ni'n canolbwyntio'r bore yma ar brofiad Mair. Yn meddwl chydig bach am Mair. Ac i rai ohono ni bore yma, falle bod ni ddim cweit yn siŵr sut i ni fod i feddwl am Mair. Achos wrth gwrs, mae yna draddodiadau o'r eglwys sydd wedi gwneud yn rhy fawr o Mair. Yn gweddio iddi hi ac yn ei mawrygu hi yn ormodol, byddwn ni'n dweud. Wrth gwrs, mae hynny'n mynd yn rhy bell. Mae Mair ei hun, nathon ni ddarllen ei chan yn dod, mae hi'n cydnabod fod yr arglwydd Dduw yn waredwr iddi hi. Hynny, oedd hi angen cael ei hachub. Dyw hi ddim yn gallu achub neb. Ac yn ddiddorol yn ddiweddar, falle wnaethoch chi weld, oedd yn yr papurau newydd ac ar y newyddion fod yr eglwys Gatholig wedi gorfod cynabod. Na, dyw Mair ddim yn gydbrynwr. Dyw hi ddim yn cowredeemer gyda Iesu. Na. Mae rhaid i mynd yn rhy bell y ffordd yna. Ond, wrth gwrs, y perygl wedyn yw bod ni'n mynd i'r eithaf arall a bron a bod yn embarrassed ohoni ac yn ei anwybyddu a ddim eisiau siarad amdani o gwbl. A meddwl, wel, oedd ei phrofiad hi mor wahanol, mor unigryw, does dim byd gallwn ni ddysgu ohoni o gwbl. Wel, gobeithio bore yma nhw'n ni ffind o ryw fath o gydbwysedd. Fi'n gobeithio wrth i ni edrych ar yr hanes yma, meddwl am ei phrofiadau, a nawn ni weld, wel ie, ar un llaw, fe nath i gael breintiau ryfeddol, breintiau aruthrol. Mae'n iawn fod Elizabeth yn dweud, mae'n rhywbeth fendigedig amdani, a mae Mair yn dweud, ie, fi'n wynfydedig. Ac eto, ar yr un pryd, i ni, bore yma, pob un ohono ni yn gallu rhannu yn yr un fendydd. Nid bendydd gwahanol, yr un fendydd a phrofodd Mair. Felly, beth profodd Mair? Wel, mae'n y 4 peth fi eisiau gweld bore yma. Pethau nath hi brofi, ond sydd yn gallu bod yn wir hefyd yn ein profiad ni. Peth cyntaf yw neges Duw. Neges Duw. Profodd Mair neges gan Dduw, a ni'n gallu profi hynny hefyd. Nawr fel wedes i, dyma siwr o fod y darlleniad mwyaf cyffredin adeg yn Nadolig, neu un ohonyn nhw'n sicr. A ni gyd yn cofio beth ddigwyddodd yn dyn ni, mae yna angel yn dod at Mair. Yr angel Gabriel. A mae'r gair angel, wrth gwrs, yn golygu negesydd. Felly, be mae Gabriel yn dod i'w wneud? Mae'n dod i roi neges. Ac wrth gwrs, mae'n rhywbeth arbennig fan hyn, ond dyw ddim yn unigryw. Mae'n anarferol, ond mae'n y bobl eraill yn y Beibl yn cael neges gan angelion, a hyd yn oed yn cael neges gan yr angel Gabriel. Mae Mair yn cael neges gan Dduw sydd yn wych. Ond i ni wedi cael neges gan Dduw hefyd, cofiwch hynny. Y darlun oedd yn dod i fi yw hyn. Mae yna rai aelodau yn teulu ni, rai oedd di byw yn hen, wnaethon nhw gael llythyr arbennig, telegram. Telegram gan y frenhines. A bydd yr un peth yn wir heddi, os oedd rhywun yn byw i fod yn 100 mlwydd oed, chi'n cael neges gan y brenin, neges just i chi. Okay. Ar ddydd Nadolig, gallwch chi droi'r teledu mlaen, am 3 o'r gloch falle, rhywbeth fel yna fi'n meddwl, a gallwch chi dderbyn neges gan y brenin. Nawr, mae'r negeseuon yn wahanol mewn ffordd, ac eto negeseuon gan y brenin ydyn nhw. Mae un yn dod falle ar ffurf telegram yn bersonol, ond mae'r llall yn dod i chi yn yr un ffordd. Y pwynt yw hyn, mae Mair yn derbyn neges gan Dduw, a mawr yw ei braint hi yn hynny. Ond i ni wedi derbyn neges gan Dduw hefyd. Ni wedi bod yn edrych yn ddiweddar yn dod llythyr at yr Hebreid. Chi'n cofio siw mae'r llythyr yna'n dechrau? Mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiau trwy'r proffwydi, ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab.
Mae Duw wedi rhoi neges i ni. Mae wedi siarad â ni. Mae e'n siarad heddiw â ni trwy ei ysbryd. A dyw'r ffaith fod e ddim yn siarad trwy Gabriel yn ymddangos fan hyn, o flaen y meicroffon, neu bod e ddim yn siarad â ni trwy rhyw arwydd yn yr awyr neu rhywbeth fel yna, dyw e ddim yn golygu fod y neges yn llai dilys, neu'n llai perthnasol, neu'n llai awdurdodol. Okay? Gallwch chi ddim anwybyddu'r neges jyst achos bod e ddim yn dod yn y ffordd chi yn dymuno. Chi'n cael hynny weithio, ydych chi? Mae pobl yn dweud, chi'n trio cysylltu dyn nhw, a maen nhw'n dweud, ro fe mewn ebost i fi, neu ro fe ar WhatsApp i fi, neu rhywbeth fel yna. Anyway, sa'n mynd i siarad â ti heb law bod ti'n cysylltu yn y ffordd fi'n dewis. Wel, nas dim hawl dyn ni'n neud hynny. Nid yn lle ni yw dweud wrth yw, wel, fi dim ond mynd i wrando os ti'n anfon angel. Fi dim ond mynd i wrando os ti'n gwneud hyn. Na. Na, mae Duw wedi siarad, mae'r neges wedi dod, mae e yma a mae e ar gael i bob un ohono ni y bore yma. Ein lle ni, fel Mair, yw gwrando. Llun o'r peth cyntaf, mae Mair fel ni yn derbyn neges gan Dduw. Beth yw cynnwys y neges? Wel, gras Duw. Mae Mair fel ni yn profi gras Duw. Chi'n cofio yn chi, mae Gabriel yn dod a beth sy'n gan Dduw ddweud wrth i weld. Mae'n dweud y dwywaith yn dydy. Adnod 28. Henffych well ydy yr un o'r rhoddodd Duw ei ffafr iddi. Ac yn adnod 30, meddai'r angel wrth i, paid ag ofni Mair oherwydd cefaist ffafr gyda Duw. Mae ymweliad gan angel yn gallu bod yn beth brawychus. Yn siŵr oedd Mair ddim yn gwybod beth i'w feddwl, beth i'w ddisgwyl. Ond does dim angen iddi ofni, oes e? Achos mae'r newyddion yn newyddion da. Beth bynnag arall sy'n mynd i gael ei ddweud, beth bynnag fydd yn dilyn o hyn, mae eisiau iddi gofio hyn, mae wedi profi ffafr gan Dduw, gras gan Dduw, paid â phoeni Mair. Ambell dro, yn ystod y dydd, byddai falle wrth y desg a bydd yn ffôn i'n dechrau canu a'r geiriau yn dod lan, Ysgol Gymraeg Melyn Griffith. Panic. Be sydd wedi digwydd? A bron yn ddieithriad, os o hwn yn digwydd a fi'n ateb y ffôn, y peth cyntaf sy'n cael ei ddweud yw, hello Mr James, hello Emyr, dim byd i boeni am. A diolch beth ynddo fe? Diolch beth. Sdim byd i boeni am, sdim problem. Nawr, roedd gan Mair lle i boeni. Na'r gwir. Okay? Fi'n siŵr oedd hi'n ferch hyfryd, yn lyflu. Mae'n amlwg oedd hi'n ferch diwiol yn doedd. Oedd hi yn ceisio Duw. Mae ymateb hi yn dangos hynny. Ac eto, oedd Mair ddim yn berffaith. Mae hi'n sôn yn dydi yn ei chan, adnod 49, mae'n sôn am Dduw fel yr un sanctaidd. A mae'n cydnabod sawl gwaith fod ei drigaredd o genhedlaeth i genhedlaeth. Mae'n mynd ymlaen i sôn eto am ei drigaredd fod y Duw sanctaidd yma'n gorfod trigarhau wrth pechaduriaid fel hi a fel ni. Oedd hi angen gras Duw a dyna'r union beth mae hi yn ei brofi. Nawr, wrth gwrs, dawn ni mlaen, mae'r ffafr mae hi'n profi yn arbennig. Mae hi'n mynd i beichiogi a chario y Meseia. Ond mewn ffordd, dyw'r gras mae'n profi ddim yn wahanol i'r gras sydd yn cael ei gynnig i ni. Mae'n wahanol yn ei ffurf, ond ddim yn ei natur. Achos bore yma, mae'r Duw sanctaidd yma, y Duw trigarog yma, yn rhoi neges i ni, a beth yw'r neges? Wel, mae'n neges o ras. Mae'n dweud wrtho chi ac wrtho fi, paid ag ofni. Fi wedi trefnu ffordd i'ch achub chi. Paid ag ofni, paid â ffoi, paid â redig i ffwrdd, dere ato fi.
ein bod ni fel Mair, fel pob un arall yn heiddi barn a melldydd, ac bydde ganddyw bob hawl i'n dinistrio ni neu jyst yn gadael ni, na mae wedi'n caru ni. Dyna neges y Nadolig, ynddo fe? Mae wedi'n caru ni gymaint nes iddo fo anfon ei fab, yr unig anedig, yr anwylydd, i'n prynu ni, i roi ei hun ar groes yn aberth yn ein lle ni. Does na ddim prynwr arall, does na ddim cyd-brynwr arall i fynd gyda fe. Fe sydd wedi gwneud y gwaith yma. A mae hynny'n brawf o ffafr neu gras Duw. Beth sy'n digwydd nesaf? Beth yw'r peth nesaf mae Mair yn profi? Wel, mae Mair di profi gwaith Duw yn ei bywyd, a gallwn ni brofi yr un peth. Mae Mair mewn dryswch yn dod i. Chi'n deall hynny. Sut yn y byd gall hi feichiogi? Mae wedi dywyddio, mewn ffordd wedi priodi Joseph, ond dyn nhw ddim wedi dechrau bywyd priodasol a'i gilydd, a felly sut gall hi ddisgwyl babi? Mae'r esboniad rhyfeddol yn dod i adnod 35. Daw yr ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny gelwyr y plentyn ag enhedlir yn sanctaidd mab Duw. A mae'n y ddirgelwch mawr fan hyn. Mae'r iaith sy'n cael ei ddefnyddio'n debyg mewn ffordd i'r iaith yn llyfr Genesis, hanes y creu. Yn yr un ffordd nath Duw, yr ysbryd glân, ddod ag hofran dros y dyfroedd, a dod a threfn, a dod a bywyd, yn awr ni'n clywed fod nerth Duw yn mynd i ddod a chysgodi Mair ac yn mynd i ddod i'r groth ac yn mynd i ddod a bywyd newydd. Mae Duw, mewn ffordd dirgel yn mynd i weithio yn y fath fod yr wyrhyf yn mynd i feichiogi. A fod Duw y mab, ail berson y drindod, yn mynd i uno ei hun a natur dynol mwyn creu dynoliaeth newydd, creadigaeth newydd. Perffaith, di-bechod. Mae Mair yn profi Duw yn gweithio yn ei bywyd hi. Nawr, roedd hyn yn ddigwyddiad unigryw. A felly, di ni ddim i ddisgwyl yr un profiad, Please, peidiwch bod yn siomedig Nadolig yma os ych chi ddim yn cael yr union yr un profiad. Ond, gallwn ni ddweud fod pob Cristion yn cael profiad o'r un fath. Be fi'n golygu? Wel, mae'r Beibl yn dweud yn bod ni gyd yn feirw yn ein camweddau a'n pechodau. Bod ein calon ni yn afluniaidd a gwag ac yn farw. A mae Duw di dod a mae wedi cyhoeddi ei neges ei neges graslon Mae di dweud wrthyn ni bod yn ein caru ni, ond yn naturiol ein natur ni yw i wrthod Duw. I ni ddim yn gallu ymateb i'r neges graslon yna. Ond yna mae rhywbeth yn digwydd. Mae'r ysbryd glân yn dod a mae'n gweithio, nid yn ein croth ni, ond gallwn ni ddweud yn ein calon ni. Mae nerth Duw y goruchaf yn ein cysgodi ni. Os allai roi fel hyn, mae'n hofran dros ein calon ni, dros ein meddwl ni, dros ein bywyd ni. A be mae'n gwneud? Beth yw canlyniad hynny? Wel, mae'n dod â bywyd. Mae'n ein ail-greu ni. Dwedodd Iesu yn dod fod rhaid eich geni chwi drachefn, neu rhaid eich geni chwi oddi uchod. Ni'n canu amdano fe yn un o'n carolau ni, ond dydyn ni ganwyd ef o ryfedd drefn, fel y genir ni drachefn. A beth sy'n digwydd? Wel, yn sydyn mae'r pethau yna
oedd mor rhyfedd, mor wirion, mor atgas yn ein golwg ni. A nawr maen nhw'n dechrau gwneud synwyr. A nawr maen nhw'n dod yn hyfryd. A ni'n ffeindio bod ni ddim yn gwrthod mwyach, a ni ddim yn ffoi mwyach, a ni ddim yn codi'n dwrn yn erbyn Duw mwyach, ond yn hytrach ni'n rhoi'n ffydd ni yng Nghrist. Nath Mair profi Duw yn gweithio yn ei bywyd hi, a mae Duw yn gallu rhoi bywyd newydd i ni, yno ni, just fel wnaeth i Mair. Mae'n gallu'n gwneud ni yn greadigaeth newydd. Beth bynnag yw'ch hanes chi, beth bynnag yw'ch profiad chi wedi bod, mae'n gallu'n gwneud ni yn newydd yng Nghrist. A fan hyn ni'n dod i'r pwynt ola felly. Be arall profodd Mair? Wel, presenoldeb Duw. Mae Mair yn ymateb yn hyfryd yn dydy yn adnod 38, fi wedi cyfeirio ato fe'n barod. Bydded i mi yn ôl dy air, fi'n barod i wasanaethu. Ac ar ryw bwynt yn yr dyddiau, neu yn y cyfnod nesaf, mae'r hyn mae Duw wedi addo'n digwydd yn dydy. Mae Mair yn beichiogi yn ei chroth ac am tua 9 mis, mae'n cario'r Meseia ac yn esgor arno fe. Mae'n rhyfeddod yn dydy. Ni'n gwybod y stori gymaint, ni'n ffindo fe'n anodd i werthfawrogi yn dyn ni. Bod Iesu, yr creawdwr, ie wedi dod yn un bach, ond i'n meddwl nos il diwethaf ond o'n i am seis y babi. Baba yna, ie, fel grawnwyn yn ei boli. Neu fel peren, neu fel melon bach. A tybed trwy'r brofiad o ddeu Mair. Cael ei cheidwad hi yn ei chroth. Teimlo i bresenoldeb e, teimlo fe'n cicio, yn symud. Tybed nath i gadw cravings. Pethau oedd hi ddim wedi dymuno o'r blaen. A fi'n siŵr oedd yna adegau lle oedd hi'n anghyfforddus. Ac eto, y fath fraint. A falle ar y pwynt yma chi'n meddwl, wel, hang on, ni ddim yn gallu mynd yn bellach efo'r cymhariaeth yma i ni. Oedd Mair wedi profi presenoldeb Duw ynddi mewn ffordd gwbl unigryw. Naddo? Wel, naddo. Mae'r un peth. A gweud y gwir, mae rhywbeth gwell ar gael i ni. Ni'n darllen am y peth sawl tro. Gydwch chi fi neidio o gwmpas ychydig bach. Yn Ioan 14. Adnod 23. Mae'r arglwydd Iesu yn dweud hyn. Os yw rhywun yn fy ngharu, bydd yn cadw fy ngair i, a bydd fy nhad yn ei garu, ac fe ddown ato a gwneud ein trigfa, gwneud ein cartre gydag ef. Neu Effesied pennod 3, adnod 17. Yr Apostol Paul yn sôn am Crist yn preswylio yn eich calonnau drwy ffydd. Neu Colosed pennod 1. Colosed 1 adnod 27. Dyma'r dirgelwch. Crist yno chwi gobaith y gogoniant. Ac yna un arall, Galatied 2. Yn Galatied 2, pennod 20, adnod 20, ni'n darllen hyn. Rwyf wedi fy nghroeshoelio gyda Christ, a mwyach nid my fi sy'n byw, ond Christ sy'n byw yno fi.
A'r bywyd rwyf yn nawr yn ei fyw yn y cnawd, ei fyw trwy ffydd yr wyf, ffydd y mab Duw. Ar hwn am carodd hi, ac a'i roes ei hun i farw troso fi. Iesu yw yr Emmanuel, Duw gyda ni. Mae di roi ei hun i ni, troso ni. Mae di dod i'n plith, di dod yn un ohono ni, wedi cymryd natur ddynol a wedi profi marwolaeth yn ein lle ni. Mae hynny mor bwysig i gofio. Ond mae hefyd yn dduw ynom ni. Trwy ffydd, trwy waith yr ysbryd glân, mae Duw ei hun yn byw yno ni. A fel cario plentyn, mae'r profiad yna mynd i effeithio arno ni. Fe ddylse fe effeithio arno ni. Fydd e'n rhoi cravings i ni. Cravings am bethau newydd, ond i ddim yn dymuno o'r blaen. Cravings i fyw ein bywydau ni nawr, nid i fi, ond iddo fe ac i eraill. A mae yna degau lle fydd e'n gwneud ni'n anghyfforddus. Byddwn ni'n teimlo yr ysbryd yn ein procio ni, bydd ysbryd Crist yn ein argyhoeddi ni bod ni ddim i wneud rhai pethau, bod ni fod i wneud pethau eraill. A diolch byth, dyw'r profiad yna ddim jyst am 9 mis. Dyna gafodd Mair, 9 mis i ddiolch i Dduw amdano nhw. A mae e'n dweud bod e'n dod ato ni a wneith e fyth ein gadael ni. Bod e'n dod ato ni a bydd e gyda ni a byddwn ni gyda fe am dragwyddoldeb. Mae Mair yn dechrau chan yn dydy. Mae fe enaid yn mawrygu'r arglwydd, gorfoleddodd fy ysbryd yn niw, fy ngwaredwr. Mawr oedd ei braint, a diolch amdani. Ond mawr yw ein braint ni hefyd. Gwnewch i ni felly gredu gair yr arglwydd. Gwnewch i ni roi ein hunan trwy ffydd iddo fe a derbyn yr hyn mae e yn ei gynnig i ni. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Ganwn ni carol arall i orffen. Rhif 51. Carol ychydig yn fwy diweddar na rai i ni'n canu. Pwy yw hwn sy'n dod o'r nef a gair ein gobaith yn ei lef. Mae'r pennill ola'n dweud hyn. Pwy yw hwn sy'n trigarhau wrth yr edifeiriol rai? Hwn yw'r oen a laddwyd trosom. Hwn yw'r un sy'n fywyd yno. Dyma'r arglwydd mawr eifri wrth ei breseb plygwni. Nawn ni sefyll i ganu.
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.